Salut à tous les musiciens amateurs, aux autres aussi d'ailleurs. Connaissez-vous le groupe allemand Deafening Opera? Non? Ils ont pourtant joué en ouverture de Vandenplatz et viennent de presser leur troisième album studio, Driftwood. Si je vous les présente aujourd'hui, c'est parce que j'ai eu l'occasion de les écouter en live plusieurs fois, de les interviewer et même de manger avec eux chez un copain. Des teutons très sympas qui jouent du rock progressif lorsque leur vie leur laisse le temps. Ils m'ont gentiment envoyé Driftwood pour que j'en parle ici. Et si je m'étais juré de ne pas chroniquer de promotion, je ferais ici une entorse à la règle pour trois raisons. J'aime bien ces gars et le nouvel album marque clairement une rupture avec les deux précédents. Et ça, ça m'a plu. Deafening Opera joue du rock progressif à la Porcupine Tree avec des synthés et tout le tralala. Mais depuis quelque temps, leur claviériste français a quitté le navire. Problème, le prog sans clavier, c'est pas évident quand même. Avec Driftwood, Deafening Opera reprend en acoustique des morceaux de Blueprint et de Let Silence Fall, leurs deux précédents albums, et y ajoute de nouvelles compositions comme Morgan Morning, Snowman's Meadow, Outlaw Feeling, Farewell Kiss et Little Stone. Tout commence par le court instrumental Morgan Morning à la guitare, 90 secondes délicates qui nous guide jusqu'au morceau suivant en version débranchée. Moritz a repris le piano du claviériste Gérald Marie et Adrian, qui est également chanteur d'opéra, semble clairement plus à l'aise dans ce registre acoustique. Snowman's Meadow m'a agréablement surpris avec son approche tout d'abord jazzy à la Michel Jonas, alors que Outlaw Feeling ressemble plus à du bluegrass. J'ai également adoré le duo sur Farewell Kiss, où Alexandra répond à Adrian. Driftwood ne dure qu'une demi-heure, une manière pour le quintet allemand de se remettre sur les rails après un long silence peut-être. Si les habitués attendaient un troisième album de rock progressif, ils seront probablement déçus. Pour ma part, ce Driftwood est une jolie surprise qui annonce peut-être une nouvelle vie pour Deafening Opera. La semaine prochaine, je vous parlerai d'une grosse sortie de l'année. D'ici là, soyez bien sages. Bisous.